ki soo tylli ki signboard ka chnong Mynthong Jowai wa kynthup ar tylli ha Stan War wa ar tylli ha Riatsasim, hajan ka surok bypass da chah leh psieh ki ha ki bru wym ye u tipmit, kiwa da siat rong yow tympleh ya ki dak wa da thoh ha kini ki signboard, najrong wa thoh ki leh yei kyntien khlem akor, wei da antad wa ini da jia i ynnin i miet ka 22 tarik. Kini ki soo tylli ki signboard kynthup ya ar tylli ha Stan War iwa thoh Welcome to Shnong Mynthong, wa iwi wa thoh No Parking ha ka lad wow lai cha quarter u DC ka West Jaintia Hills. Neitæ ki ar tylli won kiwa em ha Riatsasim hajan ka surok bypass, iwi wa thoh Welcome to Shnong Mynthong hi, wa kawi won ka signboard jingmana wa da thoh wow khang pyrchah yei noh jhep ha kani ka thaw. Heiyatoh wa ini neiliang ka Dorbar Chnong Mynthong da bynjur ko ya kiwa em kti, deiwa ong leh, kopsar kini ki bru wa leh yeini i kam, toh ki wym em de i pyrkhat yong bru ha ki, wei yow sar dap sa du i tngit hei thij i pyrkhat yong ki. Heijooh i por ong kiwa i thmu hi kini ki bru toh wow ktah yei burom ka chnong ka thaw, khamtam ha kam kani ka por wa em ka Meghalaya Games ha Jowai, West Jaintia Hills. Ka Dorbar Chnong lyngba ka FIR wa da buh ko ha Jowai Police Station ynne ka sngi, da kyrpad jur ko ya ki bor ka aiñ wow thooh wei pynchitom ya kiwa em kti. Neitæ da kyrpad ko leh ya kiwon kiwon wa yoo ne tip ya ki bru wa leh yeini i kam, wow sñiawbha ki u pyntip cha u waheh chnong ka Mynthong, heiwa daw muri yei pyrtuid kiwa khana.